Fernandes hateten, timoroan sira presiza halo reflesaun didi'ak ba akontesimentu masakre 12 de Novembru, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Juventude sira hotu tau hamutuk pensamentu didi'ak kona-ba esforsu iha unidade nasionál atu bá liberta ita-nia rain ne'e, tantu buat ida ne'ebé importante, no joven sira ohin loron karik bele haree ba momentu istóriku sira-ne'e, halo reflesaun, realmente se joven sira uluk iha faze de rezisténsia, sira halibur unidade nasionál atu haree ba kauza ida. I ohin loron, oinsá mak espíritu ida-ne'e bele inspira fali joven sira ohin loron kontinua halibur unidade nasionál atu haree ba kauza seluk, kauza de libertasaun do povu. Ne'e importante. I aproveita halo selebrasaun sira-ne'e, hodi halo reflesaun, hatete ba oin, hodi aproveita oportunidade sira ne'ebé maka Estadu oferese daudaun,